Nyob zoo, zoo siab uas koj nkag los saib kuv zaj video ntawm no na. Hnub no ces kuv ua zaj video kuv yuav qhia txog ntawm tias ib cov kev kawm uas nws nyob rau hauv ib lub koom ti nws tuaj txawv teb chaws tuaj nws yuav pab tau yus kom yus muaj txoj kev txawj ntse thiab yus muaj txoj kev ntseeg siab nyob ntawm yus tus kheej. Es ib yam li yus yuav xav ua ib qho lwm dab tsi los yus yuav ua tau zoo thiab ho yus muaj ib tswv yim hais tias yus yuav ua noj ua haus, yus yuav ua lag ua luam. Ib yam li koj yuav qheb ib lub khw muag has los koj yuav ua ib txoj hauj lwm nyob sau internet, sau mạng internet los yus ua tau yus tsis muaj txoj kev, thiab yus paub tau tias yog yus ua tsis tau no yus yuav kho li cas kom tau, yus tsis muaj txoj kev ntshai tias koj yuav ua tsam ces yus yuav poob nyiaj, ua tsam ces yus ua tsis tau. Thiab yus ua neej nyob rau ntiaj teb mas tsis muaj leej twg hais tias yus los yus yuav txawj txawj ntse, yus yuav tsum tau ua qhov twg tsis yog yus thiaj li paub hais tias ua yus yuav kho qhov no yus thiaj li ua, yus zoo yus thiaj ua tau zoo. Lawv cov txawj ntse ib yam ces lawv kuj yog tias thaum lawv paub ua ces lawv kuj ruam ib yam li yus, tiam sis lawv tsis muab lawv tus kheej coj los nyob rau ib qho xav txoj kev xav hais tias yus ua ces yuav poob no poob ua, ua ces tsam lawv hais li no hais li ua rau yus tsis zoo. Lawv tsis muab qhov ntawd coj los thaiv lawv lub hom phiaj, lawv xav tias kav liam lawv hais li cas los lawm xij los ntawd yus ua poob nyiaj zoo no yus zias yus thiaj li ua tau. Tsis muaj leej twg hais tias ua zem li ces tau nyiaj ntau nyiaj ntau, tus ua zem li lawv thiaj puas. Ua dab tsi los yus ua ntau ntau zog yus thiaj li paub tias yus ua qhov twg tsis yog yus thiaj li hu. Ntawm no ces peb lub tuam txhab no ces nws cov kev kawm no nws yuav qhia rau yus kom yus muaj txoj kev ntseeg siab ntawm yus tus kheej ces ua yam dab tsi los yus thiaj ua tau zoo tshaj plaws. Thiab ntawm no ces lawv yuav muaj ib txoj kev qhia kom yus ua lag ua luam saum huab saum cua ib yam li no. Thiab yog tias thaum nej nkag lus no ces nej nkag lus kawm rau cov kev kawm ib yam li peb kawm no no ces yus yuav tau nrog peb hais tias mus chia sẻ rau qhov hauj no ib yam li tias yus kawm tau yus pom tau qhov zoo ces yus cov phooj ywg mus qhia yus tej phooj ywg ho yus tej mam npe, muaj leej twg tias lawv kuj xav tias yuav kawm kom yus muaj txoj kev ntseeg siab ib yam li kuv na, ib yam li peb cov peb pheej kawm nyob hauv rau hauv peb lub koom ti tias hu tias os tias mas hnub ntawd peb lub koom ti ntawd muaj coob leej kawm na, lawv muaj txog li 16,000 leej, 16,000 leej ntawd yuav thiab lawv kawm. Mas cov kev kawm no tsis yog tias ua yus kawm tag no ces nws kawm tag no ces nws muab khaws cov qhov hauj no, cov ntawv kawm no ces yus kawm ces yus yuav ib zaug xwb tiam sis yus tau kawm mus tes tav ib sim na, thiab yus tau muag tas ib sim li. Hais lus Nyab Laj tias ib yam li tias peb thiaj li kev chia sẻ xwb, tiam sis kuv txhais tau lus Hmoob ces kuv tsis paub tias ib yam li yus coj mus muag xwb, coj mus qhia rau lawv, yog coj mus qhia rau yus tej phooj ywg ib yam li yog yus kawm tau zoo yus pom tau qhov zoo thiab yus hloov pom tau yus tus kheej, yus pom tau hais tias yus muaj txoj kev ntseeg siab rau yus tus kheej, ib yam hauj lwm dab tsi los yus tsis ntshai yus ua tau. Yus lub neej nce mus no ces yus qhia rau yus tej phooj ywg los yus tej kwv tij tij thiab yus tej phooj ywg nyob ze ze yus, cov leej twg xav kawm no lawv kawm no ces yus qhia lawv no ces yus koom ti yuav muaj ib txoj qhov nqe rau yus na, yog tias thaum twg ces yus qhia tau muaj ib tug phooj ywg los yog ib tug kwv tij lawv kawm no ces yus yuav tau nyiaj ntawm qhov yus qhia lawv nkag ntawd thiab lawv kawm ntawd ces lawv yuav qhov siab no ces yus koom ti yuav muab tau me qhuav yog lawv yuav qhov qeg lawv kawm kom lawv txawj ntse lawv ua tau nyiaj lawm lawv mam li siab no ces yus yuav tsum tau tus nqe ib yam li qhov lawv yuav qeg xwb. Thiab ntawm no peb tam sim no peb paub hais tias lub caij no yuav muaj, tseem muaj npaum covid es peb Hmoob ces peb pheej ntshai, peb pheej ntshai tas tias ua yus mus rau nram tej theej fuv ces yus pheej raug mob li ua tsam ces yus tsis muaj nyiaj tsis muaj dab tsi coj khwv, vim peb Hmoob tias muaj tsawg tsawg tus lawv thiaj li mus nyob rau nram nroog lawv thiaj muaj nyiaj, ho peb coob coob ces peb nyob pem roob pem roob, yus tsis tau muaj txoj kev nkag siab rau ntawm tej kev, tej mob ntawd ces yus thaum hnov li ntawd xwb ces yus pheej ntshai ntshai nyob ntawm tsev xwb no ces kuv xav tias qhov ntawm no kuj yog ib qho hauj lwm yuav pab tau yus, yus nyob tsev xwb thiab yus ua noj ua teb xwb, tiam sis thaum tsaus ntuj los yog yus noj mov tas yus muaj lub sij hawm thiab thaum yus su yus tsis ua los yus muaj lub sij hawm no ces yus muab coj lus kawm thiab yus muab coj lus kawm kom yus muaj yus tus kheej txawj ntse thiab yus muaj tus txoj kev ntseeg siab no ntawm yus tus kheej. hab yus paub tsim kho yus lub neej li cas. Ntawm no mas yog peb cov kev kawm no yus kawm tas no ces yus paub tsim kho yus tus kheej kom tias muaj ib yam teeb meem dab tsi tshwm sim tsis zoo rau yus lub neej los yus yuav muaj tias lub tswv yim ua kom lub teeb meem ntawd nws tias dhau mus tias tau ib qho zoo xwb, tsis muaj qhov tus coj phem rau yus, thiab yus yuav paub txawj sib hlub, hlub yus tej poj niam, hlub yus niam yus txiv, yus tej tub tej nyuag. Ntawm no yog tias yus kawm tag cov kev kawm no ces yus yuav muaj ib yam li tias thay đổi ua ib tug neeg, ib tug tib neeg zoo ib tsa li lawm. Thiab yus muaj kev ntseeg siab rau yus tus kheej hais tias nyob tom ntej mus mas yus ua tau ntau yam, thiab sis ua ntej tam sim no yus yuav tsum tau kawm, yuav tsum tau kawm es yog yus xav ua yam twg no ces yus kawm yam ntawd. Tab sis peb Hmoob no ces muaj ib txhia ib yam li kuv tsis paub tiam sis yog thaum kuv no ces yus nyob pem tsev xwb ces yus tsis paub tias yog yus ua dab tsi, yus ua tau dab tsi, kawm los tsis paub tias yus kawm tus dab tsi na. Tab sis ib yam zoo siab kawm kuv paub txog tias peb cov kev kawm no kuv kawm tau ib ntus no kuv pom tau hais tias nws zoo thiab nws pab tau yus tus kheej, ib yam li nws pab tau nws zoo tshaj thiab ib yam li yus Hmoob nyob pem tsev xwb yus tsis txawj hlub niam hlub txiv ne, yus tej tub tej nyuam mas yus pheej nthe nthe xwb, tiam sis yus tuaj nyob rau nram nroog no ces yus pom tias Nyab Laj lawv hlub lawv niam lawv txiv thiab yus ib yam li qhov tseem ceeb yog peb kawm peb cov kev kawm no yus paub tias yus hlub yus tej niam tej txiv, yus tej poj tej sev, yus tej me tub me nyuam thiab yus yuav tsim kho li cas kom yus lub neej zoo tshaj plaws mus. Ntawd xwb kuv tsuas hais li ntawd xwb, yog hais tias leej twg tias xav kawm los xav paub txog ntawm tias peb txoj kev kawm no nws yuav kawm li cas thiab nws puas tau ua laj, ua tau laj luam no ces mam sau ntawv rau kuv rau hauv qab los yog koj mam sau ntawv chi tiag tuaj sau kuv tus Facebook es kuv mam li qhia txoj kev hais tias yuav ua cas yus thiaj li kawm tau thiab yus thiaj li muaj ib qho hauj lwm coj los ua nyob ib yam li nyob lub sij hawm muaj COVID no es xav nyob tsev xwb. Yog tias lub sij no nyob tsev xwb ces yus hais tias muaj tau ib qho hauj lwm li no mas kuv xav tias nws yuav zoo heev rau yus na. Zoo siab uas koj los saib kuv peb zaj video, mam sib ntsib dua lwm zaj video na.